الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring bariu kerim syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bariu kerim berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu sampun pelungguh tetiang bicara berembe iaq tecare adeq saq ini ikhlas eleq dalem saq beribadah. Menurut pendapat para ulama, telu macem, telu tingketan, telu golongan atau telu kelompok atau telu model manusie eleq dalem saq beribadah. Baik nike eleq dalem saq sembahyang, dalem saq besedekah, dalem saq bace Al-Qur'an, napi pun bentuk ibadah nike tergolong jari telu tingketan atau telu macem. Saq pertame, golongan umum munin teparan. Kelueqan pelungguh tetiang umat Islam, ie kenen umum nike kelueqan saq ibadah nike karena ie harep ojok surge, takut ojok nerake. Solah masih niki eleq tingketan saq pertame. Sengaq maraq nike lah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faza." Sejetin saq aran dengan beruntung, sejetin saq aran dengan aget nike adalah dengan saq tehindari isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan siksaan api nerake, dait tetamaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem surge. Niki kesuksesan saq sejati. Ndeq napaq sai saq paling lueq pangkat, sai saq paling solah balen, sai saq paling lueq kepeng. Ndeq napaq nike dengan paling aget atau paling beruntung lamun menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq paling aget, paling beruntung menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai pun juaq eleq antare pelungguh tetiang umat Islam niki saq eraq to akhirat, tejaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan siksaan api nerake, kemudian tetamaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem surge. Jari kanggolah pelungguh tetiang niki beribadah, karena pelungguh tetiang niki takut ojok nerake, kemudian harep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tetamaq ojok surge eraq to akhirat. Sengaq niki Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq janji pelungguh tetiang niki. Napi pile pelungguh tetiang niki tetu-tetu beriman, kemudian beramal soleh, maka ndeq naraq lain yaq jari balesan adalah surge. Busaq janji pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uli segerah yaq batian janjin manusie, buyaq teraguan janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementare Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq nuah girang ingkar janji. Napi saq tejanji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti entan yaq sampeang, pasti entan yaq isiq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tingkatan saq pertame niki. Harep ojok surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait beharep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tehindari langan siksaan api nerake. Nah, niki jari niat umat Islam saq secare umum eleq dalem saq beribadah. Dikan apabile pelungguh tetiang yaq genem berindeng, yaq genem merenung, berembe pun tan yaq paran diriq penyakit, berembe pun tan yaq paran diriq susah dalem idup saq eleq dunie niki, yaq kesakitan doang, yaq kesusahan doang, eleq saat saq sakaratul maut. Ndeq naraq kenen penyusah-penyusah saq mangkin niki. Ndeq naraq kenen kenyakit saq mangkin niki. Napi bile pelungguh tetiang sampun behadepan kance penyusah, kance pesakit eleq saat saq sekarat niki. Sengaq ie toq beang pule isiq setan eleq saat saq sekarat nike. Saq dateng gode pelungguh tetiang niki. Tesebut eleq dalem sopoq riwayat, eleq saat pelungguh tetiang saq sakaratul maut nike, yaq nengkak idap bacot niki isiq melet tengah. Sekire selebuq aiq saq araq eleq dunie nike yaq tebeng inem, ndeq bau telang bedak. Nah, ie lah taoq dateng setan nike begode jauq aiq. Buq setan nike dateng iniq maraq ruen amaqte, iniq maraq ruen inaqte, iniq maraq ruen gurute. Buq cekep lihai setan nike leq dalem saq begode. Andin yaq maraq ruen inaq atao amaqte. Umet ie wah idap bekulai gede waktu sekarat, yengkak masih idap bacot melet nginep. Nah, laguq demen wah ndeq nyedu entan araq Allah Taala, sugul kelangan agame Islam, buye telang langsung bedak, kesolah kematian. Nah, ie unin begode setan nike saq dateng maraq ruen amaq, maraq ruen inaqte. Nah, lamun ndeq kuat iman eleq dade pelungguh tetiang niki, lamun ndeq kereng zikir maraq entan saq niki, jari ndeq temauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq saat saq sekarat nike, maka penderitaan kecelakaan saq pelungguh tetiang yaq dait. Sengaq ie penentu eleq saat saq sekarat nike. Salaq yaq turut, pasti salaq tibaq sekaraq nike. Nah, nikilah taoq perlu penting. Pelungguh tetiang niki yaq terus-menerus perbaharui, pekuat iman pelungguh tetiang saq araq eleq ate pelungguh tetiang niki masing-masing. Maraq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum bi qauli la ilaha illallah." Perbaharui, pekuat iman isiq kalimah la ilaha illallah. Nah, nikilah hikmah perkumpulan pelungguh tetiang eleq deriki, saq setiap malam Selasa, setiap malam Jumat. Harepan pelungguh tetiang adeq saq mauq bae perian Allah Taala. Eleq saat pelungguh tetiang saq sekarat nike. Sehingge berembe pun entan yaq tegode eleq saat saq sekarat nike isiq setan, tetep Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jagaq, pelihara, lindungi pelungguh tetiang langan segale bentuk godaan setan nike, siq berkat pelungguh tetiang saq tetep zikir sebut kalimah la ilaha illallah. Napi lagi Ande teibaratang perjalanan dalem kubur nike, ampure aran tiang jari kuah mati, nike man mati, nggih. Ande teibaratang perjalanan eleq dalem kubur nike maraq misal saq tidem nadiq impi. Lose bedidem impi teti araq. Ande teibaratang mati nike maraq nike. Buq mare-mare tengase buq dalem kubur wah taoq. Tilik tepakean wah bede serba putih. Ngengaq kiri kanan, ndeq naraq semame, ndeq naraq anak, ndeq naraq keluarge. Buq mesaq-mesaq tegerete. Kemudian dateng malaikat Mungkar Nakir. Ongkat naen doang be barang gober paling beleq, ie beleqan ongkat naen Mungkar Nakir saq dateng. Kemudian penyerminan, penyerioq Mungkar Nakir nike maraq kisah saq beaq nike. Nengkeleng, nengkeleng, ndeq tetaun, ndeq tinjot kemelas. Pengase doang ke dalem kubur dengah suare maraq gober saq paling beleq, kemudian kesap, kisah, beaq. Buq langsung piaq teketuanan kene sai neneq man rabbuka. Pasti ndeq tetao bejawab lamun dalem keadaan nike tetinjot buq teketuan. Sanget butuh pelungguh tetiang niki rahmat Allah, periakan Allah Taala, pertolongan Allah Taala sewaktu pelungguh tetiang eleq dalem kubur nike. Nah, nikilah salah sopoq jalan, salah sopoq langan. Pelungguh tetiang yaq jemput periakan Allah Taala nike melalui istighfar, melalui zikir, melalui selawat Nabi, saq pelungguh tetiang amalan eleq deriki setiap malem Selase dait setiap malem Jumat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala ican pelungguh tetiang niki keistiqomahan. Nah, niki tingkatan saq pertame leq dalem saq beribadah sembah Allah Subhanahu wa Taala. Saq pertame niki tingkatan umum. Saq aran tingkatan umum nike ibadah nike, ie berharap ojok Allah Subhanahu wa Taala andin saq tekican syurge, dait berharap ojok Allah Subhanahu wa Taala andin saq tejaoqan langan siksaan api nerake. Nah, niki tingkatan paling bawaq nggih secare umum. Maraq misal mangkin bedoe anak jari saq masih kodeq, buq suruq lalo sekolah, biase anak buq mele sekolah pang tupaq, suruq mandiq pang tupaq, suruq tengaji pang tupaq, bahkan suruq temangan ie pang tupaq buq mele mangan. Maraq niki lah tingkatan pelungguh tetiang leq tingkatan pertame saq beribadah niki. Pang tupaq bae buq tiaq mele, maraq niki. Nah, laguq lemaq araq tingkatan kedue, araq tingkatan ketelu, nggih. Laguq niki bejuluq telentekan tingkatan pertame niki ie kanggo tingkatan pertame niki. Sengaq lain berharap Allah Subhanahu wa Taala. Nah, buq saq janji pelungguh tetiang pun adalah Allah Subhanahu wa Taala. Janji saq pelungguh tetiang tuntut pun janji Allah Subhanahu wa Taala. Laguq araq masih saq atasan isiq niki, ie tekene tingkatan khusus. Atas siq tingkatan khusus nike, ie tekene saq lebih khusus langan saq khusus nike atau khawasul khawas. Insya Allah malem Selase selanjut bab tiaq bicare niki. Nah, niki bejuluq telentekan saq pertame niki, tengiring periuk-periuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, andin saq tetep tekican mesang deang ate angen saq mele kumpul berzikir sebut kalimah La ilaha illallah, andin periak bae Allah Taala leq saat saq sakaratul maut, andin lindungi, andin jagaq, andin peliharaq siq Allah Subhanahu wa Taala langan segale macem, segale bentuk godaan setan leq saat saq sekarat. Dait andin jagaq, peliharaq, lindungi isiq Allah Subhanahu wa Taala langan rase tinjot ngagap kemelas leq waktu saq dateng malaikat Mungkar Nakir ojok dalem kubur, dait andin bau bae isiq tejawab selepuq peketuanan-peketuanan Mungkar Nakir saq araq leq kubur lemaq. Sengaq lemaq toq niaq santer entan tiaq sadar bahwa pelungguh tetiang niki ie sanget isiq tebodo. Uaq saq sekarat ketuetun saq leq dalem kubur. Mangkin jabaran no diriq pade pinter laloq. Laguq lemaq demen pas demen tuaq sekarat, pas demen tuaq dalem kubur ngato tak sadar, astagfirullah. Anu kebodo karan leq waktu kita pilih dunia. Selepuq lalo ke kubur, selepuq lalo ke tumpukan. Buk ternyata saq kubur, saq tumpukan, ndeq tao bile bantel waktu sekarat. Ndeq tao bile bantel ke leq dalem kubur. Andeq ke tao jaq baju-baju besedekah. Adeq saq tao bile bantel ke leq waktu sekarat, adeq saq tao tebile bantel ke leq dalem kubur. Nah, mangkin jaq memang ie pade pinter, idap laguq lemaq persadar entan bodo ke waktu saq sekarat dait waktu saq leq dalem kubur. Laguq alhamdulillah, saq tedatengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap malem Selase, setiap malem Jumat, leq taoq saq niki, niki tande bukti bahwa pelungguh tetiang niki tekican pinter, tekican cerdas isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq perkumpulan saq niki, care saq niki, ie yaq tolong bantu selametan pelungguh tetiang lemaq leq waktu saq sekarat. Sengaq ie yaq datengan periak Allah Ta'ala, dan ie yaq tolong bantu yaq selametan pelungguh tetiang waktu saq leq dalem kubur maraq nike. Nah, jadi sekedar niki muzakarah leq malem saq niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.